Masih kuat ini. Yang datang keras-keras, kan? Terserah. Apa saja. Main, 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 main. 1-0. Ini saja. Mas Yanto kuat, eh. Mas Yanto kuat, eh. Hah? Bukan, dia bermain, main. Asal bagus, eh. Dia main bagus, eh. Aja. Memang jang Kiwan lari. Kalau dia jato lai. Ada lagi? Iyo. Manci. Ada itu. Memang. Memang, memang. Memang si Anto dia kuat e. Kuat, kuat. Kesehatan. Iya, enak itu e. Tamang minong. Datang hari Minggu lai pagi. Tiga kali libur 3 minggu. Tiga kali libur 3 minggu. Hei, wasit. Wasit jang katawa, wasit. Segala. Ini 500 main ini. Wasit batul tu naik dua tu. Lanjut ke satu. Jangan, Pak. Jangan lapang. Lapang saja tu. Pasang. Nah, putus. Jang undur. Nah. Habis. Sudah telat aja. Awas. Sama, 24. Sabar. Ih, pake tukar tampa lai. Apa? Bisi-bisi sama sa kalau permainan begitu. Iya. Biar saja wasit ngomong apa, kamu apa. Bagus, bagus, bagus. 3121. Oh, maksudnya? Oh iya, 3121. 3121. Apa tuh? Estrada. Aji. Awas nih. Ya. Hei, sorry, sorry. Ya. Siap-siap menyerang. Habis. Main gaya itu ke belakang. Habis. Kalau kamu nggak siap, susah. Hah? Memang madu ini ambil dari utang baru itu di kampung ini, di rumah ini. Itu ambil dari kampung ini. Mana baru ambil saja, ada bagaimana, bagaimana. Atau ada bawa gabing dengan gabing. Mari, masakan di sini. Is, malam itu kita pacaran tuh sampai ini, mau tetap begini. Iya, kita bilang memang, memang. Kayaknya kalau sejual, mungkin malam itu mau dia punya setengah ember, satu ember. Di sana, beta nonton, beta mata tabuka ini, kaya orang duduk ini memang. Kasihan, asli. Katanya dari bau babi, kan? Bau. Dari utang? Iya. Iya. Ada tadi saudara. Cuma utang jauh, jauh utang bukan belakang rumah. Saya utang, ya, utang. Jauh, itu dia samua tumbuhan. Samua tumbuhan. Satu botol kecil saja 100.000 katanya. Kira berapa yang penting asli. Iya. Karena kalau se pulang, se buang, se beli, orang beca. Iya. Tinggal di rumah. Kalau jual bagitu, dong petani jual bagitu, nanti dong setengah mati. Apa itu? Sama, sama. Sini begitu sana. Ada yang dong bilang apa? Pas ini kan dong bilang nyiri. Dong bilang opung. Opung biasa, ada opung babi. Opung babi itu opung pantai yang ada kuning di pinggir. Dia tikang ini toh, dia pung bisa seng tacabu. Tikang cabu, tikang cabu. Dia di balaos, dia tikang, tikang cabu. Opung babi. Dia pung tampa itu, itu corona itu. Corona di daun kelapa, daun kelapa ini kan rawa. Terus dia jatuh tuh. Nih, pasang-pasang begini. Itu opung babi. Yang ada kali, ada kali di gereja salah satu, itu opung babi. Dia pung bisa seng tacabu. Dia tikang, tikang cabu. Ini, begini, ya. Biasa kan ada kan ini, cabu itu sudah, toh. Itu dia bahaya. Bisa mati kalau itu mati. Itu baru ini, yang dari dulu. Nah. Beta tanya yang botol-botol ini, gen-gen. Hah? Jadi bilang, ada kena bawa deng gen, ada ini, ada di pusat. Itu ada kena di Subarana itu, angka samua lah, tu amor-amor di bumi itu. Seng ada. Ai, reke tamiring mo. Reke tamiring. Barang itu seng ada. Beta paling kecuali ini, apa itu, ternak yang tampa-tampa, boleh dong bawa banyak-banyak. Tapi kalau dari utang, kalau se bawa di ember-ember. Beta sekarang kalau beli batu, gen yang kecil-kecil itu, yang kecil. Itu madu-madu ini, madu-madu. Nah, jadi dia cuma dia isap tu cuma itu sa barang. Beta kalo beli, paling madu yang di toko-toko saja. Ini masih. Apa nama apa? Oh, yang di supermarket. Prestasi ini? Iya, iya, tapi dia gepeng. Dia yang buat diet tuh. Tropicana. Madu Tropicana, itu aja. Iya. Karena atlet di madu kan juga ada tuh. Oh, iya. Tapi itu madu ternak lai. Iya, memang pasti. Oh, iya, itu semua ternak. Ini kan ada. Ada di Jalan Baru. Jalan Baru. Itu masih ada petani. Dia kayak rasa sari kurma. Iya. Jadi saya masuk dari pintu gerbang. Oh iya. Sebelah kiri. Sebelah kiri. Madu apa? Madu Arab. Iya, iya, kan. Dong so olah akang. Seng tau satu botol seng tau berapa. Kan madu mau ambil apa di? Dia babunga di bawah. Ya, nah, ya. Batal ini. Iya, batal itu, Bang. Kurma Mesir ya, mahal ya? Daripada kue, beta makan itu. Pisang ayam, mahal. Arab itu mahal, mahal. Tiga, kan? Jauh. Au. Yang masalah itu nyeri basar itu, yang kecil kan cuma. Iya, itu kan. Ya Allah, eh. Nyeri babi, kan? Iya, nyeri babi. Sorry. Au, jauh. Ini belum habis, nih. 11 tuh. Berapa wasit? Habis tuh. 11 berapa? Nyeri babi, tambah basar. Madu banyak. Boleh. Kena tinggal kan? Tidak ada lawan. Tidak ada lawan lagi. Tidak ada lawan lagi. Ai, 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 dengar tuh, ai. Hamka, Iwan bapondok. Kuat lagi. Pertandingan menurun. Lari balik. Belum. Belum keringat. Itu baterai kuat. Baterai kuat. Baterai kuat, seng keringat. Gak keringat. Siapa ambil makan keringat? Makan keringat, dia tidak keringat, keringat. Siapa ambil makan keringat? Gambing bulat ini. Mato, ayo, sudah. Susu deng gambing bulat. Mari, mari. Dia anjur tuh. Mato.